Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ na ũla nĩ Geoffrey Ruku nĩwamũtũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa kĩla ũkũweta ta ũvalũku nthĩnĩ wa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa mũvango wa Inua Jamii. Na ĩndĩ Ruku eweta kana mũvĩa ũyũ ta ũteyũmbanĩsye ĩseso yĩĩ nĩkwĩthĩwa ũtanenganĩte tũmashini twĩanu. Livoti yake Ben Mũsaũ. Neenea sya Kago, mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku weta ta ũndũ ũte mwaĩlu kwona ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala mena ũkũũ wa ĩũlũ maendeeye kũnyamaa kumana na lainĩ ndaasa, aiweta mũvĩa wa ũthũkũmi ta ũtaneyũmbanĩsye ĩseso yĩĩ. That we are here with more than 1,000 old people, over 70 years people, who want to be registered to this government program. But you only have one tablet and only two officers from your ministry. And we expect this process of registering the vulnerable, registering those who are over 70 years, registering the orphans, to be done in a smooth manner. It is impossible. It's a tedious process. Please get a budget to get more tablets. Get a budget to have more enumerators. Ruku eweta ene nthĩ aingĩ ta maendeeye na kũũmĩa yĩla mekwovya lainĩ ndaasa na masaa maingĩ na kũema ĩsa ũtetheka ĩtina wa kwĩtha mashini ila inenganĩtwe sya kũandĩkĩthya ene nthĩ ite mbĩanu. We have some very lazy ministers. We have some lazy ministers in this government. Hii ni mpango ya aina gani hii? Unaweka watu ambao wamezeeka hapa wakae wiki mzima ama wiki mbili because you cannot be able to plan properly. Hiyo tunakataa kabisa and we are not going to allow that. Na tukifungua mbunge hii itakuwa swali moja kali, ukuje pale mbungeni utuelezee hii ni maneno gani ambayo unapanga. Hii Kenya yetu lazima tuanze kufanya maneno kwa njia ya utaratibu. We cannot be working in a fogodhali manner. Aiweta maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ta maendeeye na kũmũvalũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. We are asking the Minister of Labour, please, you have a very big office paid by government. Plan your work properly. Do proper planning before rolling out some of these programs. Yes. Na tunajua the president is a planner. But the president is being let down by some of his cabinet ministers. And this is a case by the Minister of Labour. Wewe waziri, kama hutaki kufanya kazi, toka. Kuna Wakenya wengine who can be, ambao wanaweza patiwa kazi. Tumeona mawaziri wengi ambao wanafanya kazi sawa sawa. Lakini wewe umeanza hii mpango na hii mpango haujapanga sawa sawa. Hii mpango haujapanga sawa sawa. Juu tablet moja haiwezi register more than 1,000 people within a day. Hawa watu watakuwa wanakuja hapa Chicago kila siku, kila siku. Masiku ya ngapi? Then we start blaming the chiefs and the DDCs and the ACCs that they are not doing their work. And we know they are doing their work. We know it is the minister who is in charge to plan properly. Na kama huwezi kupanga maneno sawa sawa, toka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Toka kabisa. O ĩngĩ nĩwaumya ũkayo ĩtina wa andũ kalivũ 20 ma ũkũũ wa ĩũlũ kwasya mathayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ kavindanĩ kala manaendete kwĩyĩandĩkĩthya. Because in the year 2020, we lost 18 old people at Thura when they were coming to Chicago so that they can be able to get their old age dues or benefits. At the moment, these wazee will stay here today, tomorrow, and even the following day. Probably even for more than one week, because it is impossible to use one tablet, which is taking more, about 5 or so minutes to register one person. Kama ni mtu, kama inachukua dakika more than 5 minutes kuweka, kuregister mtu mmoja, watu 1,000 ambao tuko na wao hapa Chicago, Watachukua siku ngapi kukuwa registered? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.